Ҫӗршывра деклараци кампанийӗ малалла пырать. Ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пӗлтӗр илнӗ тупӑш пирки отчет памалла. Ҫакна ҫынсем хӑйсем пурӑнакан вырӑнти налук инспекцийӗнче тума пултараҫҫӗ. Онлайн мелӗпе харпӑр хӑй кабинетӗнче те деклараци тӑратма пулать. 2020-мӗш ҫулта хваттер е ҫурт, ҫӗр лаптӑкӗ, транспорт хатӗрӗсем тата ытти пурлӑх сутса тупӑш илнисен, ҫывӑх мар тӑванран ҫакнашкал парне йышӑннисен, пурлӑха тара парса укҫа-тенкӗллӗ пулнисен отчет памалла. Ҫавӑн пекех уйрӑм предпринимательсен, нотариуссен, адвокатсен иртнӗ ҫул пӗтӗмлетӗвне налук инспекцине ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ҫитерсе памалла. Йӗркене пӑснисене штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи 3 уйӑхра Чӑваш Республикинчи налук органӗсем 82 000 ытла деклараци йышӑннӑ. Палӑртса хӑвармалла, хваттер туянса, вӗренсе тата сипленсе тӑкакланнине пула вычет илес текенсем декларацисене ҫулталӑк тӑршшӗпе кирек хӑш вӑхӑтра та тӑратма пултараҫҫӗ. Декларацие 3 НДФЛ формӑпа налук тӳлекен уйрӑм ҫыннӑн уйрӑм кабинечӗ урлӑ пама меллӗ. Уйрӑм кабинетпа ҫыхӑнтармашкӑн кирек хӑш налук инспекцийӗнчен пулӑшу ыйтма пултаратӑр. Пӗрле паспорт пулмалла. Кӑҫалхи деклараци кампанийӗн уйрӑмлӑх пур. Ҫын куҫми пурлӑх сутса илнӗ тупӑш ҫинчен отчет тӑратмасан налук органӗсем уйрӑм ҫынсен тупӑшӗнчен илмелли налука хӑйсен кӑтартӑвӗсене, ҫав шутра Росреестр панӑ кӑтартусене тӗпе хурса хӑй тӗллӗн шутласа параҫҫӗ.